Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. 13 азы дӕргъы сабырдзинады гарант цытджын мадзал уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы сырӕзты цытӕн. Ног ӕмӕ райдзаст фатертӕ дыууӕ бинонтӕ баисты хӕрзарӕзт цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕ. Иуварс ӕрцыд бирӕазон проблемӕ Знауыры районы хицӕн хъӕуты уынгтыл ссыгъдысты электроны рухсытӕ. Хуссар Ирыстоны территорийыл уӕрӕсейаг байгонд ӕфсӕддон базӕйы уӕвынад. Уый фӕдыл 13 азы размӕ нӕ республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрӕдты ӕхсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд. Нысаниуӕгджын боны цытӕн ӕфсӕддон базӕйы плацы ауагъдӕуыд бӕрӕгбонон митинг. Иннӕ уазджытимӕ ӕмхайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар ӕфсӕддон зылды уӕрӕсейаг ӕфсӕддон база, кӕцы уӕвынад кӕны Хуссар Ирыстоны, абон нысан кӕны йӕ сырӕзты бон. Базӕйӕн бындур ӕрывӕрыныл сыххӕст 13 азы. Ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн ӕфсӕддон базӕйы пълацы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон митинг. Хайад дзы райстой базӕйы къамандӕкӕнынад, ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕ, ӕфсӕддон службӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы гарзджын тыхты ветерантӕ. В этот праздничный день командование воинской части желает всему личному составу крепкого здоровья, как вам, так и вашим родным, близким, благополучия семейного, благополучия в службе, успехов, достижения новых высот в боевой подготовке и всегда оставаться гарантом мира и спокойствия на территории Республики Южная Осетия. Еще раз всему личному составу оставаться всегда здоровыми, невредимыми, заниматься боевой подготовкой, учиться тому, все, что необходимо на войне, мирное время, повышение профессионализма, быть достойными защитниками своего Отечества. База арӕзт ӕрцыд фыццӕгӕм февралы 2009 азы. Ӕнудӕсӕм дивизийы 693 гвардион ӕмӕ 135 полчъыты бындурыл. 2010 азы ӕвдӕм апрелы Уӕрӕсейы Федерацийы уӕды хъахъхъӕнынады министр Анатолий Сердюков ӕмӕ Хуссар Ирыстоны уӕды хъахъхъӕнынады министр Юрий Танаев сӕ къухтӕ бафыстой бадзырдыл Хуссар Ирыстоны территорийыл уӕрӕсейаг баиугонд ӕфсӕддон базӕйы уӕвынады фӕдыл. В 2009 году, 1 февраля, здесь, на территории Республики Южная Осетия, на базе 693-го мотострелкового полка была сформирована наша военная база в ее новом облике. Мы, стоящие здесь в строю, помним и чтим славную боевую летопись, написанную нашими предками, и будем с гордостью вспоминать периоды службы в рядах 4-й гвардейской военной базы. Дорогие сослуживцы, от лица всего офицерского состава поздравляю вас с этим знаменательным днем, с Днем образования 4-й гвардейской военной базы. Цытджын митинджы фӕстӕ ӕфсӕддонтӕн уагъд ӕрцыд чысыл бӕрӕгбонон концерт, кӕцыйы хайад райстой ӕфсӕддон оркестр ӕмӕ аивадон коллективтӕ. Военная база, город Симал, бирӕ меня и дома привал. Здесь я служил, здесь взрослее я стал. Четвертая база, город Симал. Дзыллон Информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн уагъд ӕрцыд экскурси ахуыргӕнӕн материалон базӕйы ӕмӕ объектты. Базонгӕ сӕ кодтой къазарматы цӕрыны уавӕртимӕ. Городокы ӕфсӕддонты бинонтӕ цы уавӕрты цӕрынц, стӕй медицинон лӕггӕдтӕ куыд организацигонд цӕуынц, уыдӕттимӕ. Бабӕрӕг ӕрцыдысты ӕфсӕддонты бинонты царды уавӕртӕ дӕр. Мы сюда приехали 4 года назад, вот, в 2018 году. Уже тут 4 года получается. Вот у нас сейчас недавно родилась дочка. Нам дали новую квартиру двухкомнатную. Вот сейчас муж приедет с командировки. Будем переезжать в новую квартиру. Я, честно сказать, чуть-чуть боялась, но так мне тут очень нравится. Тут прекрасная природа, мне нравится очень местное население. Я занимаюсь детскими праздниками. Вот, и очень сильно взаимодействую с местным населением, и, ну, мне прям очень нравится. Они очень добрые, отзывчивые. Цытджын мадзалы хайадисджытӕн развӕдысгарджытӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад ӕрмхӕстӕй. Уымӕй уӕлдай ма ӕфсӕддон хайы территорийыл организацигонд ӕрцыд нырыккон хӕстон техникӕ ӕмӕ экипировкӕйы равдыст дӕр. Бӕрӕгбонон мадзӕлтты фӕлгӕтты ма тренажерон къласы ӕмӕ Дзарцъемы полигоны уагъд ӕрцыдысты танкты, артиллерион, инженерон ӕмӕ снайперон дӕлхӕйтты хӕстон цӕттӕдзинады фӕдыл ахуыртӕ дӕр. Четкъоты Регина, Медойты Ринат, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Нӕ къаддӕр кӕны рынчынты нымӕц. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры инфекцион хайады коронавирусӕй рынчынты нымӕц ныртӕккӕ у фӕндзай адӕймаджы. Реанимацион блокы та ис иу пациент. Эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ оперативон штабы рабадты рахастӕуыд уынаффӕ, цӕмӕй карантин адарддӕргонд ӕрцӕуа 6 февралы онг. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хуссар Ирыстоны президенты бынатмӕ сӕ кандидатурӕтӕ раразмӕ кӕнын кӕй зӕрдӕ ис, уыдонӕй дыууӕйы хъӕппӕрисон къордтӕ бадӕттой куырдиӕттӕ Централон ӕвзарӕн къамисмӕ. Ныронг уал куырдиӕттӕ бадӕттой 11 хъӕппӕрисон къорды ӕмӕ дыууӕ политикон партийы. В Центральную избирательную комиссию поступило уведомление от инициативной группы избирателей по выдвижению кандидатов в президенты Республики Южная Осетия Гогичевой Нелли Семеновны. Также сегодня в Центральную избирательную комиссию поступило второе уведомление от инициативной группы избирателей по выдвижению кандидатов в президенты Республики Южная Осетия Козонова Алана Дударовича. Таким образом, в Центральной избирательной комиссии на сегодняшний день от инициативных групп 11 уведомлений и две политические партии уведомили ЦИК о проведении своих съездов. Сыххӕсса бӕллиц. Не мбӕстаг дыууӕ бинонтӕ баисты хӕрзвадат фатерты хицӕуттӕ. Уыдон рагӕй тыхстысты, хисӕрмагонд цӕрӕнуӕттӕ сын кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй. Ныр бинонты проблемӕ иуварс ӕрцыд ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Губозты Агуындӕйӕ. Ага, пожалуйста, дадагалтӕ. Спасибо, стыр бузныг уын. Мӕнӕн ой хуызӕн хӕзор кӕй балӕвар кодтат. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт хӕрзвадат фатерты хицӕуттӕ баисты дыууӕ бинонтӕ, кӕцытӕ рады лӕууыдысты цӕрӕнуӕттӕй сифтонг кӕныны фӕдыл номхыгъды. Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл бирӕфатерон бӕстыхайы иухатӕнон фатер лӕвӕрд ӕрцыд Тедеты Фаинӕйӕн. Фатеры фӕзуат иумиаг сисгӕйӕ у 44 квадратон метры. Цӕрӕнуӕтты райсыны фӕдыл номхыгъды Фаина лӕууыд рады 11 азы ӕмӕ ацы рӕстӕг уый йӕ бинонтимӕ цард иухатӕнон фатеры. Ныр хицауады рдыгӕй ӕххуысы фӕстиуӕгӕн уый ссис сӕрмагонд цӕрӕнуаты хицау. Мӕнӕн чи баххуыс кодта, уыдонӕн стыр бузныг, комиссийӕн дӕр, президентӕн дӕр, иуылдӕр сын стыр бузныг. Бирӕ кувын нӕ зонын, бирӕ мын та Хуыцау раттӕд. Мӕ дзӕбӕхӕй фӕсӕрӕм, йе фӕстӕмӕ дзӕбӕх уӕм. Ахӕм фатер ма лӕвӕрд ӕрцыд Тыджыты Жаннӕйӕн дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хицауадмӕ ӕххуысмӕ уый бахатыд 1979 азы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕнхъӕлмӕ каст йӕ радмӕ. Ӕппӕт ацы азты уый цард йӕ хӕстӕджытӕм куы сӕ иутӕм, куы та сӕ иннӕтӕм. Йӕ зӕрдӕйы равгы фӕдыл уый йӕ ныхӕстӕ дзырдта стыр зынтӕй, уырнгӕ дӕр ӕй нӕ кӕны, ӕппынфӕстаг ын сӕрмагонд фатер кӕй исы, уый. Бузныджы ныхӕстӕ загъта, цы куыст чи ӕххӕст кӕны, уыцы президенты хъӕппӕрисӕй саразгӕ къамисы уӕнгтӕн цӕрӕнуӕттӕ ифтонг ӕрцӕуыны хъуыддаджы йын чи баххуыс кодта, ӕппӕт уыдонӕн. Нӕхи садӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ нӕ президентӕн. Бирӕ хӕдзӕрттӕ сарӕзта, бирӕ адӕмӕн фӕлӕггад кодтой. Ӕмӕ сын стыр бузныг нӕхи садӕн дӕр ма, уырсӕн дӕр ма, Горисполком адӕмӕн дӕр. Цин кӕнын, конечно. Мӕгуыр адӕймаг дӕн, мӕхи комы Дженис адӕмы къуымты рахо-бахо кодтон, мӕ мын тынг ӕхсызгон уыдис. Хӕрзӕггурӕггаг мӕм ерын чи фӕци, сӕрӕнбон бирӕ алкӕмӕн дӕр. Царзы микрорайоны Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл цӕрӕн комплекс арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Гобозтагондӕ Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Фӕрогдӕр уыдзӕнис сӕ уавӕр. Знауыры районы хицӕн хъӕуты уынгтыл электроны рухсытӕ кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ тыхстысты. Уӕлдайдӕр тӕссаг уыд ӕхсӕвыгон ӕддӕмӕ рахизын. Фарст куыд аскъуыддзаг, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Балтайы хъӕуон администрацийы дӕлбар хъӕуты уынгтыл ӕвӕрд ӕрцыдысты плафонтӕ ӕмӕ ныр ацы уынгтыл судзынц ног энергоэффективон ӕмӕ светодиодон фонартӕ. Уынгтыл рухсытӕ саразыны куыст хаст ӕрцыд Знауыры районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады куыстыты нывӕстмӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты фӕндзай плафонӕй фылдӕр. Абон бон фыццаг бонмӕ сӕвӕрдтам уже цыппар хъӕуы Лопаны, Цънелисы, Балтаймӕ Калайтӕ. Алы хъӕуон администрацийӕн дӕр сӕвджынис дӕт фӕйнӕ ссӕдз Нӕ назы нывӕст райдыдтам мӕнӕ плафонтӕй мӕнмӕ. Цӕрджытӕн сӕ фыццаг курдиат фембӕлд алхатт дӕр ахсджиагдӕр курдиат мӕ хсӕвыгон рухс. Знауыры районы администрацийы архитектурӕ, арӕзтад ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады хайады сӕргълӕууӕг Сиукъаты Гога куыд банысан кодта, афтӕмӕй уынгтыл рухсытӕ арӕзт ӕрцыдысты цӕрджытӕн сӕхи куырдиӕттӕм гӕсгӕ. Уыдон рагӕй тыхсын кодтой ацы проблемӕ ӕмӕ хъаст кодтой ӕмбӕлон инстанцитӕм. Уымӕй размӕ плафонтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты Знауыры поселочы уынгтыл ӕмӕ ныр цӕрджытӕн фӕрогдӕр сӕ уавӕр. Уынгты талынг кӕй уыд, уый фӕстиуӕгӕн-иу хъӕддаг сырдтӕ арӕх хӕдзӕрттӕм бацыдысты тынг ӕввахс. Ныр цӕрджыты ныфс ис нырыккон светодиодон фонарты руаджы проблемӕ иуварс кӕй ӕрцӕудзӕнис. Болтӕй сӕрӕгдӕн хъӕуы рухс нӕ уыди, сырдтӕ адӕмы тыхсын кодтой, Знауыры хицауад йӕ хъус фӕдардта, сластой плафонтӕ мӕнӕ куыд ын афтӕ кӕнынц. Кӕмдӕр сыджы уыди иугӕйттӕ, нӕ сельсоветы гӕнӕн иу хъӕуы дыууӕ уыди. Эрын уже алы ран дӕр и мӕнӕ абон кӕм ма нӕ фог, айразмӕ дӕр сывӕрдтой мӕ ма йын мӕнӕ кӕм нӕ фог кӕны, уыдоны абон сывӕрджысты. Знауыры районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады куыд баныфсӕвӕрдтой, афтӕмӕй уынгты рухсытӕм ӕппынӕдзухӕй уыдзӕнис ӕмбӕлон хъусдард. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Фидаргонд цӕуынц ног бастдзинӕдтӕ, уӕрӕхдӕр кӕнынц зонадон басгарӕнӕдтӕ. Ныр фарастӕм аз нӕ республикӕйы нысан цӕуы национ зонады бон. Кӕд пандемия бандӕвта ацы фӕдӕздӕхӕны дӕр, уӕддӕр нӕ зонадон кусджытӕн иу бон дӕр нӕ ныууагътой сӕ архайд ӕмӕ сын мах дӕр зӕгъӕм дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Фыццӕгӕм февралы 1912 азӕй архайӕг хуссарирыстойнаг историон-литературон ӕхсӕнад ссис зонад-иртасӕн институты саразыны базӕ. Ацы цауы фӕдыл хъӕппӕрис чи раразмӕ кодта, уыдонӕй сӕ иу уыд ӕхсӕнады активон уӕнг, зындгонд ирон ахуыргонд Тыбылты Александр. 1908 азы Тыбылты Александр йе мхъуыдыгӕнджытимӕ Коцты Бидзина ӕмӕ Уанеты Шакроимӕ иумӕ Цхинвалы байгом кодтой фыццаг гимназ ӕмӕ уый фӕстӕ та педагогон техникум. Ацы хъуыддаг бирӕтӕн фадат радта ӕрмӕст ахуыр кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма зонадон куысты ад базонынӕн дӕр. Кӕд уый размӕ скъолатӕ дӕр ахуыр кодтой, скъолатӕ дӕр, уӕддӕр уыцы скъолатӕ ӕппӕт мӕнӕ ерыны цӕрмӕгыл дзурын, уыдон лӕмбынӕг амынд нӕ цыдысты. Ӕмӕ сӕ фыццаг роботты хӕцы адӕм ӕрхъавыдысты сӕ фыццаг роботты рахастой ахӕм фӕндон, цӕмӕй ӕртымбыл кӕной дӕйддӕр ма кӕмтты таурӕгӕнджытӕй дзы уыдон иууылдӕр. Ӕмӕ сӕ ӕрбадын кӕной, ӕмӕ сӕм хъусой, ӕмӕ уыдон дзурой, ӕмӕ уыдон та фысгӕ кӕной. Афтӕмӕй адон иууылдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕртымбыл кодтой таурӕгъгӕнджыты, Беджызаты Леоны, зӕгъгӕ, Плиты Сачино, дум, зӕгъгӕ, бирӕ чидӕртӕ уыдысты, зӕгъӕм, Слонты Гохы йӕхӕдӕг куыд диссаджы таурӕгъгӕнӕг дӕ. Мӕ уыдон иу фынддӕсӕй сӕртымбыл кодтой. Ӕмӕ сӕ ӕрбадын кодтой ӕмӕ сӕм хъуыстой, сӕхӕдӕг нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ сын уыди сырххъусгӕнджытӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй уыдон иууылдӕр фӕфыстой, уыдон ӕрмӕг цы дзырдтой, фӕстӕдӕр сӕ рауагътой. Рауагътой сӕ, Тыбылты Александр сӕ бакуыста уыдон, ӕмӕ сӕ рауагътой ӕртӕ томӕй. Хуссар Ирыстоны зонады минӕвӕрттӕ ууыл ныллӕууыдысты, ӕмӕ 1932 азы фыццӕгӕм январы Хуссар Ирыстоны арӕзт ӕрцыд педагогон институт. Йӕ куыстӕн стыр ӕндӕвдад уыд областы зонадон ӕмӕ культурон цардыл. Уыдис саразын цы ахуыргӕнӕн чингуытӕ. Цӕмӕй ахуыргӕнӕн чиныг сарӕзтаиккам, кӕд иууыл хӕцдыстӕм махмӕ паддзахадон ӕвзаг схуыдтам, уӕд хъуамӕ сарӕзтаиккой чингуытӕ, уыцы чингуытӕн та хъуыди терминтӕ. Ӕнӕ терминӕй ницы сарӕзтаис. Ӕмӕ райдыдтой терминтӕ аразын. Иу рӕстӕджы ивтой, арӕх ивтой къамисты сконд. Нӕ? Ӕмӕ дзы стӕй фӕстагмӕ уыцы терминологон къамисы хистӕр ӕсывӕрдтой Хӕныкъаты Никъайы ӕмӕ куыст ноджы фӕцӕрӕндӕр ис севӕд, фактивондӕр ис. Ӕмӕ бирӕ дзырдуӕттӕ сарӕзтой тынг ахуыргӕнӕн чингуытӕ, бардуатӕ, ахуыргӕнӕн чингуытӕ абон дӕр сты махӕн нӕ архивы. Гуырдзыстоны хицауад ӕппӕт рӕстӕджыты дӕр кӕй архайдта ирон адӕмы зӕрдӕты национ идеяны нымӕг кӕныныл, уыцы факт фыццаг рады дӕр ӕндӕвта зонадон къабазыл. Ӕртынӕм азты репресситӕ ныннымӕг кодтой национ зонады райрӕзт, фӕлӕ бынтон нӕ ныхъхъуыды кодтой. Хуссар Ирыстоны зонады размӕ цыд ӕппӕт зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ, дыууынӕм ӕнусы уыд бирӕ ахуыргӕндтӕ, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд бахастой ирон адӕмы историйы иртасыны хъуыддагмӕ. Уыдоны хсӕн уыдысты Абайты Васо, Уанеты Хсар, Гӕбӕраты Никъала, Тъехты Баграт, Гаглойты Юрий ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Ныр Хуссар Ирыстоны зонад архайы сӕрибарӕй, фӕлӕ зонады раз слӕудысты ног проблемӕтӕ. Иудзырдӕй, мӕ бӕллиц у, иттӕг хорз зонад цӕрай рӕза Ирыстоны. Абон дӕр ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ мӕ фӕнды уымӕй бӕрзонддӕр цы схиза. Ӕз дзурын ӕнӕхъӕн зонадӕй. Мӕ ирон зонад, ирон филологи Нафимӕ Никъалайы фӕрцы ӕз къахдзӕфтӕ кодта ам Хуссар Иры дзурын ӕз. Ӕмӕ нӕуи та Абайты Васо сарӕзта. Уымӕн абарӕн ницӕимӕ и. Дунейы ӕз Хуссар Ирӕй нӕ дзурын цӕгат, дунейӕн абарӕн ницӕимӕ и бынтондӕр. Уый ӕрмӕст ӕз нӕ дзурын, уый дзурын фӕсарӕйнӕгтӕ, уый дзурынц уырысахуыртӕ сӕхӕдӕг. Мӕ цы бафӕзмӕм мах Васойы дӕр, Нафийы дӕр, Никъалайы дӕр ӕмӕ бирӕ ӕндӕрты, хауцам уыд нын стыр Хуыцау раттӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕрӕзтӕй сӕ иу у куыстӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын. Республикӕйы зонадон куыстӕй архайынц Уаниты Захары номыл зонад-иртасӕн институт ӕмӕ Тыбылты Александры номыл паддзахадон университет. Зонады къабазы проблемӕтӕм стыр хъусдард здахы республикӕйы къухдариуӕгад дӕр. 2014 азы зонады ӕмӕ ахуыры уагдӕттӕ Хуссар Ирыстоны президенты патронажы бын райстой хӕдбар уагдӕтты статустӕ. Ацы хъуыддаг ахъаз фӕцис дыууӕ структурӕйӕн дӕр. Фидаргонд цӕуынц ног бастдзинӕдтӕ, уӕрӕхдӕр кӕнынц зонадон басгарынӕдтӕ. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Зонадон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатолий. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта хуссарирыстойнаг ахуыргӕндты стыр хайбавӕрд дунейы зонады размӕцыдмӕ. Президент сын загъта фидар ӕнӕниздзинад, амонд ӕмӕ дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Зонадон кусджытӕн ма раарфӕ кодта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан дӕр. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз ӕхсӕвы иу градус уазал. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз ӕхсӕвы дыууӕ градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕртӕ ӕхсӕвы цыппар градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз ӕхсӕвы 0 градус. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй аст ӕхсӕвы дыууӕ градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.